Хийлаза хьалха бераш хилара, 6 шо, 7 шо кхаьчча, Къуръан дагахь хууш. Шуна муха хаьа и аьлча, цара жоп лора: шайн наношна уллехь хилара шаьш а, шайн наноша даиман Къуръан дешара, муражаӀаташ еш. Цу кепара шена уллехь йолу цу нанас доьшуш долу Къуръан цу беро схьалоцура, цу кепара шен нанна хууш долу Къуръан 6 шо, 7 шо кхаьчча, шен нана санна хьафиз хилара и бер. Еша а ца хууш, язъе а ца хууш, амма Къуръан дагахь хууш. И муха дара хьуна аьлча, цуьнан нана гӀарчӀ аьлла къонах хилла хилар. Аьлчи, стаг хилла ца Ӏаш, къонах, зуда а хилла, коьртаниг и хилчхьана, Делаца йолу юкъаметтиг цо лара а еш. Делаца йолу юкъаметтиг цо лара а еш, Дала шегара доьхур долуш долу жоп цо лара а деш. ХӀунда аьлча Дала боху: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Ларде шайн догӀмаш а, иштта шайн доьзалш а цӀарах. Иза божаршна а догӀу, иза зударшна а догӀу и аят. Зударий цу чуьра арабовлуш бац. Цо дӀа хӀун гойту хьуна аьлча, цу нанас кхиош ду и бер. Цо ойла йо, ша хьекъал долуш хиларх терра, ша бусалба хиларх терра, ша къонах хиларх терра, цо ойла йо: хӀара йоӀ елахь а, хӀара йоӀанна ислам дин Ӏамо деза ас. Шена ца довзахь а, довзуш долчуьнга Ӏамадайта деза цо. Иштта гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, эхь хетар Ӏамадан деза ша аьлла, и йоӀ а эхь долуш, бехк долуша, гӀиллакх долуш, хӀара делахь, хӀара ма делахь, иштта хилалахь, иштта ма хилалахь, охьатаӀалахь, бӀаьрг ма хьежалахь, божаршна хьо ма хазийталахь, нахана юкъахь ма елалахь, некъа юкъайовла дӀа ма гӀолахь, иштта кхидӀа а. Нахана юкъайовла ма йийлалахь, нахана хьайн аз ма хазийталахь, иштта кхидӀа а. Аьлчи, и йоӀанна жима йолчухьана дуьйна Ӏамадо цо. Иштта я божаршна мара а ма лелхалахь. Аьлчи, гена хилалахь, гӀиллакхехь хилалахь, оьздагехь хилалахь. Цундела Дала Къуръан чохь боху: «وجاءت إحداهما على استحياء». Цу шиннах цхьаъ йиира, боху Дала, эхь хеташ. Аьлчи, цхьа зуда йиъна Муса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, тӀе эхь хеташ, охьа а таьӀна. Цу Мусана, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а ца хьаьжна иза. Цу аято вайна хӀун гойту хьуна аьлча, зуда иза хила езаш хилар эхь хеташ. Цундела Ӏаишата а, радияллаху Ӏанха, ша чӀагӀо ечу хенахь, дуй буучу хенахь олуш хилар боху: ша чӀагӀо ма йо мажаца стаг а, эхь хетарца зуда а хазйина волчу АллахӀ Делаца. Аьлчи, зуда и хаза ю эхь хетарца. Амма таханлерчу дийнахь дукхах долу хьал чӀогӀа ирча даьлла, чӀогӀа боьха а даьлла. Эхь ца хета зударшна дукхах болчарна тахана, эшаршка ладегӀа оьху буьйсанна а, кхин а эрча даьлла, вай хьалха ма-дийццара, керста наха хьаоьху эшарш лекха. Уьш а царна, цаьрга ладегӀа оьху. И чӀогӀа боьха а, чӀогӀа оьзда доцуш а, чӀогӀа гӀиллакхе дац и хӀума. Ткъа сийлахь волу АллахӀ Дала муха боху: «يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين». ХӀай пайхамар, ахьа олийла, боху Дала, хьайн хӀусамнаношка а, иштта хьайн йоӀаршка а, юха а, хӀора ийман диллина волу стаго шен чохь болчу зударшка а, нене, йише, хӀусамнене, йоӀе, дейише, ненайише, иштта кхидӀа а. ХӀун ду олуш дерг дӀакъовлало аьлла? ТӀаккха зуда и цунна тӀехь хилча дӀакъовлаялар а, цигахь муххале а мегаш ма ца хуьлу, и буьйсанна ара а яьлла цхьанхьа йолаелла лелаш хилла, охьахиъна Ӏаш хилла, хабарш дуьйцуш, шаьш ца хезчунна лерг пот хӀоттийла бохуш, къора хуьлийла бохуш. Таханлерчу дийнахь а дуккха зудабераш хезар ду хьуна доьлуш, хезча божаршна. ТӀаккха бӀаьрг хьоьжуш, иза чӀогӀа хаза дац, иза бусалба динехь чӀогӀа нийса дац. Цул а ирча, боьха хӀун ду? Керста нах баьхкича эшарш лекха а, цаьрга ладегӀа оьху, мухӀаре хьоьху царна тӀехьоьжу. Ткъа Дала кхечанхьа ма боху: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن». Ахьа олийла ийман диллина болчу зударшка а: ларде шайн бӀаьрса. Ларде шайн бӀаьрса хьарам болчу божаршах. Аьлча и зуда эхь долуш хила езаш ю, хӀунда аьлча зудчо кхиош доьзалхо ву. И доьзалхо кӀант валахь, иза къонах кхио везаш ву цо. ЙоӀ ялахь, иза а цо къонах кхио езаш ю. ХӀунда аьлча и йоӀ ялахь, цхьаьнга дӀаяла еза цо иза. ХӀунда аьлча эцу йоӀо кхидӀа доьзал бийр бу кхечун. КӀант валахь а, иштта кхидӀа а. И шиъ а, и йоӀ а, и кӀант а, и шиъ а АллахӀан дин лардан дезаш ду, Ӏалашдан дезаш ду. Амма цаьршингахь гӀиллакх а дацахь, оьздангалла а яцахь, ларам а бацахь, эхь хетар а дацахь, тӀаккха цаьрга хӀумма а далур дац, церан хӀумма а тӀаккха нисса а лур дац.